Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа, уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Жәларбжьаратәи апроблематика азы ргәаанагарақәа еибырҳәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәыла адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Сергеи Лаврови Москва имҩаԥысыз реиԥылараҿы. Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа рыҟны аҽазыҟаҵарақәа ирыцҵоуп. Хәажәкыра 26 рзы алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 17 рҿы Жәлар Реизара адепутатрахь алхрақәа ирзыхиоуп ҳәа аҳәамҭа ҟанаҵеит алхратә комиссиа хада. Москва иҟоу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәыла адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Сергеи Лавров диԥылеит. Урҭ ирылацәажәеит азҵаарақәа жәпакы: Донецки Лугански разхаҵара, ахыхьчара, ахәҳахәҭра, аекономикатә еимадарақәа. Абарҭ ахырхарҭақәа рыла аусеицура алҵшәа иалацәажәеит. Уважаемый Аслан Юрьевич, очень рад вас видеть. Мы продолжаем тесные контакты. В декабре встречались в Сочи с вашим министром иностранных дел. Очень полезные переговоры провели. Ну и в целом подчеркнули важность наших союзнических отношений. И встреча с вами, ваши контакты в Москве на данном этапе особенно важны, потому что как союзники, конечно же, мы должны сверять часы в периоды, когда международные отношения переживают такое сильнейшее напряжение в результате неустанного стремления Запада всеми правдами и неправдами, а скорее неправдами, сохранить свое доминирование в международных делах, подчинить себе все и вся и вернуть однополярный мир. Это, конечно, иллюзии, но на данном этапе эти устремления вызывают серьезнейшее напряжение в международных отношениях, чему мы противодействуем вместе с нашими партнерами, союзниками, в том числе и с Республикой Абхазия. Мы довольны тем, как у нас развивается и политический диалог, военное, военно-техническое сотрудничество, оборонное сотрудничество, взаимодействие в торгово-экономической, инвестиционной сфере, гуманитарные, культурные связи. Все это позитивно воспринимается нашими народами, и мы заинтересованы активно это развивать. Оценили ваше решение по признанию Донецкой Народной Республики, Луганской Народной Республики. Будем активно способствовать развитию контактов с этими новыми государствами. И считаю, что в целом это будет помогать стабилизировать обстановку на нашем общем геополитическом пространстве. Ну и в отношении международных связей Абхазии мы подробно с Инал Батовичем обсуждали это в декабре. У нас есть возможности продолжать поддерживать утверждение Абхазии, своего законного места в международных делах. Поэтому считаю ваш визит очень своевременным, мы рассчитываем на полезный разговор. Добро пожаловать еще раз. Спасибо. Уважаемый Сергей Викторович, уважаемые коллеги, я признателен вам за то, что вы нашли время для встречи. Я хотел бы коротко проинформировать о тех процессах, которые сегодня происходят в Абхазии в связи с спецоперацией, которую проводится Россией на территории Украины. Граждане Абхазии, абсолютное большинство, понимают, насколько это важно, понимают, что это необходимая мера. В этом смысле у нас люди подготовленные. Вы знаете, только что сказали о том, что мы признали независимость этих государств. У нас прошел многотысячный митинг. Мы дважды осуществили гуманитарную акцию, направили определенные виды грузов жителям этих республик. В настоящее время более 150 женщин и детей из Донецкой Республики, Луганской Народных Республик отдыхают в Абхазии. Мне кажется, мы создали неплохие условия. Я заезжал к ним, супруга моя заезжала. Сейчас распогодится, мы организуем им экскурсии, учебный процесс. Полюбили этих детишек и готовы еще принять. Готовы оказать содействие по линии Министерства обороны и по линии специальных служб. В этом ключе тоже идут переговоры. Я вчера был у своих бывших коллег, и там тоже будет обозначен наше присутствие, наш флаг. Поэтому я ещё раз хочу подтвердить своё искреннее отношение от имени народа Абхазии к братской России. У нас единая и неразрывная судьба. Поэтому мы не будем жалеть ни сил, ни средств для того, чтобы эту ситуацию довести до логического и справедливого конца. В этом плане можете на нас рассчитывать. Спасибо большое. Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа рҟны ирыцҵоуп аҽазыҟаҵарақәа. Урҭ хықәкыс ирымоуп ашәарҭа аныҟало аамҭазы аԥсадгьыл ахьчаразы абџьар шьҭыхны агылара. Очамчыратәи арратә ҽазыҟаҵарҭаҟнытә шәахәаԥш Даур Инаԥшьба ианҵамҭа. Абар хымш ирықәуп Очамчыратәи арратә ҽазыҟаҵарҭаҿы уахгьы-ҽынгьы аруаа еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа рнапы рлагоижьҭеи. Урҭ хықәкыс ирымоуп ҳаруаа рзыҟаҵашьа зеиԥшроу агәаҭара. Иахьа Очамчыра ақалақь аҿы имҩаԥысуеит аҽазыҟаҵарақәа. Планс иҳамоу аӷбақәа рынкылара, иҳамоу атехника ахьанҭала. Ари аҽазыҟаҵара ҳаҿуижьҭеи ҩымш-хымш ҵуеит, арезервистцәа алархәны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥаҳгоит. Даара ибзианы рхы аадырԥшуеит, русқәа дасу ирзықәгылоу адҵақәа зегьы бзиан инарыгӡоит. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара асценари инақәыршәаны Аԥсны зымпыҵазхаларц зҭахыз атәыла аҟнытә аӷбақәа хԥа Очамчыра ақалақь азааигәара амшын аӡхыҵра рҽазыршәеит. Ҳара ҳаруаа уи аԥырҟәҟәааразы рҭыԥқәа ааныркылеит амшын ахықәан. Аԥсны атәылахьчара аминистрра Очамчыратәи аҩбатәи амаҵахысратә баталион имҩаԥнаго арра-тактикатә ҽазыҟаҵарақәа ирылахәуп ихьанҭоу атанкқәа, азениттә шьақәгыла, аминаршәгатә батареиа, аршьаҟауаа. Дара дҵас ирымоуп амшын иӡхыҵуа аӷа идесант аанкылара. Амшын аҟәара иазааигәахаз аӷбақәа раԥхьа инеиҭныԥсахло ахымца рыжәҵара иалагеит атанкқәа рыла. Анаҩс икылкаан ихысуан аминаршәга батареиа аруаа. Выстрел! Дара ацхыраара рырҭон азениттә шьақәгылақәа рыла. Аԥсны аруаа ирылшеит аӷа иӷбақәа амшын рӡы аарҟәылара, аха зыԥсы ҭаны иаанхаз адесант иалаз аҟәара ашҟа идәықәлеит иӡсаны, урҭ рҭархаразы ижәылеит аршьаҟауаа. Иааидкылан хымш изҿыз аҽазыҟаҵарақәа хыркәшан қәҿиарала. Ишымҩаԥысызгьы ахәшьара бзианы иуҭартә иоуп, иара абаталион анаҩсгьы иалахәын арезерв аҟынтәи аҟәылҵтәы техника аныҟәацәеи ахысцәеи. Ари имҩаԥгаз иалахәыз аҟәылҵтәы техника аҟынтәи арота акәын, аминаршәцәа рҟынтәи гәыԥк, аҳауахьчацәа рҟынтәи гәыԥк, аршьаҟауаагьы алахәын, жәытә ахысра мҩаԥыргеит. Ҟәлушьаша ҳәа егьҳамаӡам, рызегьы рхы имҩаԥыргаз иахьа аҽазыҟаҵареи ахысрақәеи ахәшьара бзианы иауҭартә иоуп, избанзар, нас ара арезерв анааилак, урҭ дара нас абжакы аҟәылтәы техника дара ныҟәырцар акәхеит, иалахысыр акәхеит, урҭ леишәала, арратә леишәаҿ хәыҷык нас ицәҟьалахьазаргьы, ҳара ҳаҿцәажәарақәагьы азы аҽазыҟаҵара иацы иахьа имҩаԥаҳгаз рҿы рхы бзианы иаадырԥшыртә иуҳәартә иоуп, избанзар, ицәҟьаланы зынӡа ирхашҭны, иманы иацымныҟәо ҳәа рхы аадмырԥшӡеит, зегьы гәыбылрыла ишаҭаху аҭагылазаашьагьы иацныҟәан, акы ҟаларгьы даргьы зҿлымҳаны Гәдоула иаҳзааин, абра ацхыраара, аҭҵаара, ргәаларшәара ирҭахыз зегьы ииашаны имҩаԥыргеит ҳәа уҳәартә иоуп, иахьа иаалаз, имҩаԥысыз зегьы ибзианы ицеит. Иазгәаҭатәуп Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы ас еиԥш иҟоу аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара шазгәаҭо ҳаԥхьаҟагьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа Урыстәыла арбџьар мчқәа Украина имҩаԥырго арратә операциа ҷыда инамаданы аҳәамҭа ҟаиҵеит. Уаҟа имҩаԥысуа ахҭысқәа ишрыцклаԥшуа азгәеиҭеит. Иара убри аан иҳәеит, арҭ амшқәа рзы арезервистцәа злахәу Аԥсны акоманда-штабтә ҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥыргаз. Иаҭахны ианҟала аамҭазы иҳабжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны Урыстәыла ар рыцхраара ҳазхиоуп, иҳәеит Владимир Ануа. Мы внимательно отслеживаем процессы прохождения как на Украине, так и на Черноморском регионе в целом. Учения НАТО «Грузия-2022» ясно показали, что официальный Тбилиси не отказался от воинственной риторики и курса на вступление в Североатлантический альянс. Учитывая сложную военно-политическую ситуацию в регионе, вооружённые силы Республики Абхазия были приведены в повышенную боевую готовность. Проведены соответствующие мобилизационные мероприятия, а также внеплановые сборы и учения с личным составом резервных частей соединения и кадровым составом Министерства обороны. В случае обострения ситуации вооружённые силы готовы выполнить свой долг по защите государственного суверенитета и независимости Республики Абхазия. Министерство обороны в соответствии с союзническими обязательствами решения Президента Республики Абхазия окажет военную помощь в достижении целей, поставленных Верховным Главнокомандующим Российской Федерации перед вооружёнными силами России. Имҩаԥысит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Козаки реиԥылара. Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аинвестициатә программеи егьырҭ азҵаарақәеи иазааҭгылан ари аиԥылараҿы. Иара убас Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәыла аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Александр Новак диԥылеит. Аԥсны аҳәынҭқарра афымцала аиқәыршәареи агазификациеи, нас анефть аалыҵқәа рыхәԥса ашьақәыргылареи ирылацәажәеит. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны Ахада ипресс-маҵзура. Имҩаԥысит даҽа еиԥыларакгьы. Жәларбжьаратәи аинформациатә политика азҵаатәқәа ирылацәажәеит Аԥсны адәныҟа политикатә усбарҭа аиҳабы Инал Арӡынбеи Урыстәыла Ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Дмитри Пескови реиԥылараҿы. Урыстәыла Украина имҩаԥнаго операциа ҷыда Аԥсны ныррас ианаҭо иазааҭгылеит Аԥсны Жәлар Рконгресси асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентри. Уахь ааԥхьара иман атәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Урыстәыла Украина аганахьала аоперациа ҷыда мҩаԥнагоижьҭеи мызкы ҵуеит, иҟоу аҭагылазаашьа аламцәажәара ҳара азин ҳамам, иҭахоит акгьы зхарам ауааԥсыра, иҳәеит асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы Олег Домениа иқәгылараҿы. Иахьа аԥхьаҟа иаҳԥеиԥшу аӡәгьы издырам, ари аибашьра даҽа хырхарҭак аанахәар алшоит, иҳәеит иара. Ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа лассы-лассы имҩаԥгалатәуп, аԥсуа жәлар еицҿакны Урыстәыла имҩаԥнаго аоперациа ишадгылоу атәы рҳәахьеит, аха ҳара ҳҳәынҭқарра ашәарҭадара иҭамгыларц азы иҟаҵатәу ашьаҿақәа ирылацәажәалатәуп, рҳәон аиԥылара иалахәыз. Аполитикатә ахсаалаҿ иҟоуп ирацәаны аҳәынҭқаррақәа 200 инареиҳаны, аха џьарамзар џьаргьы убеи хьаас ирымаӡам. Аԥсны аԥсуаа рҳәынҭқарра иҟаҵатәузеи, ацхыраарас ирҭахузеи, рыԥсҭазаара еиӷьхарц ҳәа абас итәаны уахи-ҽни ухәыцуа ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Убри азоуп абарҭ ицәырҵуа азҵаарақәа аҭак ҳа иҟаҳҵароуп ҳәа изыҳахьԥхьаӡо. Урыстәыла Украина аганахьала иҟанаҵаз ашьаҿа ишәаны изаны иазнеит, аашықәса ҵуеит уаҟа аибашьра цоижьҭеи. Ари аҩыза ашьаҿа ҟарымҵазҭгьы даҽа хырхарҭак аиур алшон ҳәа азгәарҭон аиԥылараҿы. Иҟоу аабоит, ҳалацәажәоит, ҳара, нас, ҳаҷкәынцәа убра ицаны еибашьуа ыҟоуп. Избанзар, егьҟамлазшәа ҳара, ну, иашахаӡом ҳаламцәажәар, ҳажәларгьы зегь шеидгылоу убри авопрос аҿы иҩашьаӡом, избанзар, урҭ иашаӡам, егьырҭ ирыдгыло аԥсуаа иахьа иҟоуп ҳәа сыҟам. Иахьа адәныҟа аполитикатә ҭагылазаашьа уадаҩуп, Аԥсны ашәарҭара аганахьала уи анырра зегьы ргәы иҵхо зҵаароуп. Аиԥылара иалахәыз аинрал Илиа Гамсаниа иҳәеит, макьаназы Қырҭтәыла аганахьала ашәарҭара шыҟам, аха арбџьар мчқәа зегьы ргәырҽануп, ианаҭахха ахыхьчара ҳазыхиоуп, иҳәеит иара. По тем данным, которые мы располагаем, грузинская армия, грузинские вооружённые силы, или, как они называют себя, силами самообороны, на сегодняшний день Никаких резких движений, никаких специальных мероприятий вдоль наших границ и так далее не проводят. Мало того, они как бы демонстрируют своё нежелание наращивать военное, сказать, военную составляющую на границе с нами. Но это вовсе не означает, что мы полностью можем почивать на лаврах, что называется, и не принимать никаких мер. Наш естественный щит — это военно-стратегический договор с Российской Федерацией. Это договор об объединённой военной группировке, который действует, который работает. В рамках этой объединённой военной группировки мы имеем определённые обязательства, и такие же обязательства имеет Российская Федерация. Аиԥылараҿы иҳәан, аԥсуа жәлар аибашьра закәу ибзианы ишеилыркаауа, иацу ахьаа ӷәӷәа шырныруа, Урыстәыла Украина имҩаԥнаго аполитика лакҩакрада ишадгыло азгәарҭон аиԥылараҿы иқәгылоз зегьы. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. 72 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит ашәҟәыҩҩы, публицист Дырмит Быҭәба. Аԥхьаҩ дызлаидыруа иҩымҭақәа иреиуоуп «Амш мыхәла», «Ардимон», «Абырлаш мацәаз». Иара убас иажәабжьқәеи ипублицистикатә ҩымҭақәеи ирнылон агазеҭ «Тҟәарчал», «Абжьы», ажурнал «Алашара». Ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара, амедалқәа «Агәымшәаразы», «Аиааиразы». Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла гәалсра дула ирыдышшылоит Дырмит Быҭәба иҭынхацәа. Хәажәкыра 26 рзы Аԥсны имҩаԥысраны иҟоуп Жәлар Реизара адепутатрахь алхрақәа аҩбатәи атур. Алхратә комиссиа ахада ахантәаҩы Дмитри Маршьан иажәақәа рыла, алхырҭатә ҭыԥ хадақәа зегьы абжьыҭаразы еиқәшәоуп. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Хәажәкыра 12 рзы имҩаԥысыз алхрақәа раан 17 алхырҭа ҭыԥ хадақәа рҟынтәи Жәлар Реизарахь адепутатцәа алхын. Даҽа 17 алхырҭа ҭыԥ хадақәа рҟны хәажәкыра 26 рзы аҩбатәи атур мҩаԥгахоит. Алхратә комиссиа ахада ахантәаҩы Дмитри Маршьан иажәақәа рыла, алхырҭа ҭыԥқәа зегьы еиқәшәоуп. Ҳара ҳганахьала аҭыԥ хадақәеи аҭыԥқәеи зегьы амаҭәашьарқәа рыла, адокументқәа рыла зегьы хиоуп. Иахьа аҭагылазаашьа шыҟоу ала, нас, асанитартә нормақәагьы ҳархылаԥшуеит, асабрадақәа, анапҭарԥақәа зегь рыла иҳархиеит ҳара ҳкомиссиа, алахәылацәа зегьы убарҭ иахәҭоу рымазарц азыҳәан. Изхысҳәаауа, нас, ҳара консультациа ҳасабалоума, даҽа зҵаарақәак анрымоу, ҳкандидатцәа атәылауаа рҭакқәа, рызҵаара рҭакқәа ҟаҳҵоит. Нас, иахьа аҭыԥ хадақәа зегьы иахьеиқәшәоу рҿы иаҭахқәоу ҳархылаԥшуеит, џьара еиқәшәарак ыҟамзаргьы, урҭгьы арҽеира ҳаҿуп. Аҩбатәи атур аҿы аԥҟара ҿыц ҳәа акгьы ыҟаӡам, аиҳара зго диааиуеит. Бжьык ала диааиуазаргьы, нас, иара диааиуеит ҳәа иԥхьаӡахоит. Нас аҳәара ҟасҵоит акандидатцәа рахь, ауааԥсыра рахь пату еиқәҵаны, аԥҟарақәа еиламгакәа алхрақәа мҩаԥыргарц. Еиҭашәгәалаҳаршәоит асабша имҩаԥысраны иҟоу алхрақәа рҿы еицықәгылоу адепутатрахь акандидатцәа рсиа. Аҳабла ҿыц иҟоу актәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы иқәгылоуп Гәында Кәыҵниаԥҳаи Инар Гыцбеи, аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы Дмитри Ҳалбадеи Асҭамыр Герхелиеи, Ажәытә ҳабла иҟоу ахԥатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҟны Нарсоу Салаҟаиеи Хына Думааи, аԥшьбатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы аҩбатәи атур ахь инеит Баҭал Аибеи Ерик Рыштуни, Рауль Лолуеи Дмитри Маршьани афбатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҟны, абыжьбатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҟны Амиран Какалиеи Рашида Аиԥҳаи, Леон Гәбази Наур Нарманиеи аабатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҟны, Гагратәи 13-тәи ақалақьтә алхырҭа ҭыԥ хадаҟны Риваз Бениеи Алхас Барцыци, Оҭҳаратәи 15-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы аҩбатәи атур ахь инеит Алмасхан Барцыци Бадрик Ԥлиеи, Ацытәи 20-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҟны Рустам Мархолиеи Алиса Гәлариаԥҳаи, Афон Ҿыцтәи 21-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҟны иқәгылоуп Натали Смырԥҳаи Ахра Ԥачлиеи, Фазлыбеи Аҩӡбеи Алмасхан Арӡынтәи Ешыратәи 22-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҟны иқәгылоуп, Гәыԥтәи 28-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҟны Димур Гогиеи Ҭенгиз Кагәбааи, Ҷлоутәи 29-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы Алмас Акабеи Асҭамыр Ҭарбеи, Очамчыратәи 32-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҟны иқәгылоуп Баҭал Џьапуеи Ешсоу Какалиеи, Тҟәарчалтәи 33-тәи актәи алхырҭа ҭыԥ хадаҟны Беслан Емырхәбеи Дамир Ӷәарзалиеи, Тҟәарчалтәи 34-тәи аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы Ҭемыр Тҟьебучааи Герман Качарааи, Гәдоуҭатәи 18-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҟны алхра ҿыцқәа мҩаԥгахоит лаҵара 14 рзы, иқәгылаз акандидатцәа иахәҭаз абыжьқәа ахьырмоуз иахҟьаны. Лаура Қаԥшьԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Апандемиа ақәҵрахь инеима? Ари аҩыза азҵаара узцәырнагоит оперативтә штаб иҳанаҭо аинформациа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аковид зыхьуа рхыԥхьаӡара агхара иаҿуп. Изеиԥшроузеи ахәышәтәырҭақәа рҭагылазаашьа? Ирацәаҩума иӷәӷәоу ачымазцәа? Мамзаргьы изаацәоума агәырҭынчра? Абарҭ азҵаарақәа рҭак Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы акоронавирус ԥшқа ҳаԥсҭазаара ахырхарҭақәа зегьы еиуеиԥшым аиҭакрақәа рыланагалеит. Ҳакәша-мыкәша иаԥсахыз рацәоуп. Ҳажәлар уи, жәаҳәарада, даараӡа ирныруеит. Ари аҿкы ахымҩаԥгашьа еснагь еиԥшӡам, убри аҟнытә зны-зынла мҽхакы ҭбаала аларҵәара аиуеит, изыхьуа рхыԥхьаӡара агәҭынчымра ааузцәырнагартә иазҳауеит. Нас аамҭак ашьҭахь арбагақәа еиҵахоит. Убас агәырӷьара азаацәазаргьы, ҳазҭагылоу аамҭазы ҳтәылаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа уадаҩӡам. Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭаҿы ковид-19 зыхьуа заҟаҩ шьҭоу дазааҭгылеит аинфекциатә ҟәша аиҳабы Ангелина Оҭырԥҳа. На сегодняшний день в больнице состоит 14 пациентов ковид-положительных, из них двое пациентов находятся в отделении реанимации в крайне тяжёлом состоянии, и 12 пациентов находятся в соматическом инфекционном отделении. Из них трое в тяжёлом состоянии, одна пациентка беременная, состояние стабильное. Гагра араион аҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп, уаҟа ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоу ачымазаҩцәа уажәазы рхыԥхьаӡара маҷуп. Иахьатәи амш Гагра араион хәышәтәырҭаҿы иаҳзышьҭоуп ԥшьҩык ауаа, ачымазаҩцәа. Егьыс араион аҿы иҟоуп 30-ҩык, урҭ рахьынтә быжьҩык хәыҷқәоуп. Уахәаԥшуазар, аҭагылазаашьа ҳраион аҿы ибзиоуп, ирацәаҩым ачымазара змоу. Адунеи аҿы ишыжәдыруа еиԥш, ари ачымазара иадҳәаланы аекспертцәа ирымҳәацт макьана аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахеит, уажәшьҭа ачымазара ҳацәшәаратәы иҟам ҳәа уҩыза рымҳәацт, убри унахәаԥшны, макьаназы зынӡа ҭынчра ҳазцәырнагар ҟалаӡом, избанзар, даҽазнык иҟалар ҟалоит уҩыза аҭагылазаашьа, ачымазаҩцәа ҳзацлар ҟалоит. Ҳхы ҳахәаԥшны, хәыҷык ҳпату ақәҵаны ҳхы мҩаԥаҳгозароуп. Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа хада аҳақьымцәа иазгәарҭоит араион аҿы ковид-19 азы агәҩара змоу, ПЦР атест азҭо ауааԥсыра аҵыхәтәантәи аамҭазы ишмаҷхаз. Уажәтәи аамҭазыҳәан иаҳа имариоуп ачымазара, ачымазара иаҳа иԥсыҽхеит, ԥшьҩык-хәҩык рҟынӡа иргоит аПЦР, урҭ рҟынтәи иацы иааит рыԥшьҩык ртәы отрицательный. Астационар аҟны иаҳзышьҭоуп хәҩык ачымазцәа, урҭ имарианы ирхыргоит ачымазара. Аҩны иаҳзышьҭоу ачымазцәа уажәтәи амомент азыҳәан иҳамоуп 20-ҩык. Астационар ахь аара злымшо, урҭ рахь аҩныҟа ицоит аӡӷабцәа, уа иҟарҵоит апроцедурақәа зегьы. Ҳзыҿцәажәаз аҳақьымцәа иазгәарҭоит акоронавирустә ҿкы уажәы аҽарҭынчзаргьы, уи зынӡа ихьаҵит, уаҳа ачымазара цәқәырԥақәа зышьҭыҵуам ҳәа шаанамго. По Очамчирскому району на сегодняшний день намечается спад вирусной инфекции. На амбулаторном лечении наблюдается 56 человек. В стационаре на сегодня утро шесть человек, три человека выписываются сегодня, а трое остаются пока у нас средней степени тяжести, находятся на лечении. За период пандемии в Абхазии бывали такие несколько раз случаи, когда количество больных уменьшалось, но потом опять росло, поэтому расслабляться нельзя. Трудно сказать, с чем это связано. Нужно соблюдать меры предосторожности и продолжать. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы ковид-19 зыхьуа 14-ҩык шьҭоуп, урҭ рахьтә хҩык иуадаҩу аформала ачымазара зхызгоу роуп. Аҳақьымцәа иазгәарҭоит ахәышәтәырҭақәа рҿы зыԥсҭазаара иалҵуа ачымазаҩцәа ианаамҭоу ргәабзиара иахьацкламыԥшуа шакәу уи зыхҟьо. Идёт тенденция к снижению обращаемости, по приёмному покою практически нет пациентов, и амбулаторно мы никого практически не ведём. Что касается летальности, это связано с тем, что больные обращаются поздно, и в основном больные, которые с сопутствующими тяжёлыми заболеваниями, это сахарный диабет, патология сердечно-сосудистой системы. Ажәакала, иахьа ҳтәылаҿы акоронавирус ԥшкы зыхьуа рхыԥхьаӡара уиаҟара ирацәам, аха зынӡа ҳгәы ҳарҭынчыр ҟалаӡом, уаҵәы ачымазара ахы шымҩаԥнаго ҳаздырӡом ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит аекскурсиа «Амҩаԥгаҩцәа рзанааҭ еидгыла» афедерациа ахԥатәи аизара ду. Уаҟа иааиуа акурорттә сезон иалацәажәеит. Иара убас иазааҭгылеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аҭыԥ змаз апроблемақәагьы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аекскурсиа «Амҩаԥгаҩцәа рзанааҭ еидгыла» еиҿкаауижьҭеи 5 шықәса ҵуеит. Уи еиднакылоит 200-ҩык инареиҳаны. Дара реизара ду иахьа имҩаԥысуан Гәдоуҭа араион Гәыӡырхәа ақыҭан ааигәа иаатыз аетнопарк «Аԥсны» аҟны. Аизара ааиртит аекскурсиа «Амҩаԥгаҩцәа рзанааҭ еидгыла» ахантәаҩы Дмитри Габлиа. Иареи анаҩс иқәгылоз ирҳәон зықьҩыла Аԥсныҟа иаауа аԥсшьаҩцәа Аԥсны аҭоурыхи абаҟақәеи ашәышықәсақәа иргәылганы иааргоз ҳажәлар рҵаси рқьабзи реилыркаараҿы иҟаҵатәу шырацәоу. Убри аганахьала иахьа апроблемақәа маҷым. Есышықәса асасцәа Аԥсны иазааиуа еиҳа-еиҳа ирацәахоит. Аԥсны аҭоурых, Аԥсны аҵасқәа, Аԥсны ақьабзқәа, Аԥсны аҭагылазаашьа, Аԥсны аԥсабара, ашьха, ага, амшын, зегьы ишахәҭоу еиҭазҳәо аԥхьа иргыланы аекскурсиа амҩаԥгацәа роуп. Асасцәа иаҳзааиуа аԥхьа иргыланы ирбо аус рыцызуа уаҩ иоуп. Аԥсны аҭагылазаашьа зеиԥшроу иаҳдыруп зегьы, бзиа ҳзымбо рацәаҩуп. Ҳҭоурых ишахәҭам еиҭазҳәо рацәаҩуп. Иахьатәи ҳҭагылазаашьа зыхҟьо ҳара иаҳдыруеит, ҳара ҳаиԥш изҳәо аӡәгьы дҟалаӡом, ҳара ҳаиԥш згәы зыхьуа аӡәгьы дҟалаӡом. Иаҳдыруеит ара, аусгьы ӷәӷәаны иадаҳулахьеит иахьатәи аҭагылазаашьа. Аԥсны анҭыҵ аҟынтәи иахьа азин рымаӡамкәа иаауеит Аԥсны, даара ирацәаҩны агәыԥқәа еидкыланы, интернет ыҟоуп, иахьа агәыԥ аидкылара мариоуп даараӡа, асахьа бзиақәа ааҟаҵаны, асаит ааҟаҵаны иаауеит Аԥсны, аха Аԥсны аҭоурыхгьы ирзымдыруа, ҳҵасқәагьы ҳқьабзқәагьы ишахәҭоу ирзымдыруа ишымҩаԥырго аекскурсиақәа иаҳбахьеит. Ҳаиҿцәажәараҿы иара убас Дмитри Габлиа иҳәеит, ицәырҵуа апроблемақәа комплексла ишыӡбатәу. Аԥсны иақәнагаӡамкәа ишахцәажәо, Аԥсны жәлар иҳақәнагаӡамкәа ирҳәо зегьы, нас, аматериалқәа еизганы иҳамоуп. Алицензиа имаӡамкәа аус зуз аштрафқәа аԥҵоуп, убри зегьы аусура иалагап ҳәа сгәы иаанагоит. Агәаанагара ыҟоуп иааиуа атурист сезон азы Аԥсныҟа иаауа аԥсшьаҩцәа ироуп ҳәа ҳаԥсадгьыл, ҳауаажәлар, ҳҭоурых ирызку ииашоу аинформациа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭала ақәа леилоит, аҳаракыра иахьаҵанакуа ақәабаа-асаба, ашьхарахь асы. Уахынла 1 - 6, ҽынла 5 - 10 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 8 градуск. Ҳҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.